Jak ja była mało za bajtla i potem już za działchy, to mój tata, mój tatulek, on strasznie sklinął na wojnę, że mu ta wojna młodość zabrała. Wiecie, jak się było pora, albo pora noście lot, zresztą nawet ci, co mnie słuchacie, macie 30-40 roków, to może sobie myślicie, że jeronie, co ja tam wspominam, jakieś takie stare rzeczy. Ja was zrozumia. Ja tak też myślała, jak ja była w waszym wieku. I ja tak myślała, Jezus, ten mój tata. On dużo o tej wojnie. On bez przerwy tam wspomina, bez przerwy się nerwuje, że to, że tamto. Faktycznie nie ma się co oglądać do zadka, no patrzeć do przodka, ale ja go dziś rozumiem, bo wojna mu zabrała młodość i możliwość rozwoju. On to się starał nadgonić, ale jak ta wojna wybuchła, to onemu było 19 roków. Nie będę sprawiała samego życiorysu. Każdy przez wojnę drugą przeżył to, co może tam żeście słyszeli, czasami oglądacie na filmach, jakby mój tatulek żył, aby uwidział, jak rozpętałem II wojnę światową, to mnie dopiero wkurzył, bo to tak już wygląda, tak więcej na śmiech, nie? Ale do czego zmierzył? Mój tata chciał nadgonić to, co mu wojna zabrała i strasznie się uczył. Nauczył się angielskiego, bo niemiecki znał, a że był w lagrze ruskim, no to też umiał ruski. I on potem ten ruski podszlifował, że poradził pisać, także to mu nawet werciło, bo czytał książki angielskie i rosyjskie w oryginale językowym i on się wam przyznał, że ja go dopiero dziś poradza tak docenić i ocenić, bo ja władam biegle niemieckim, richtig. Ale wola słuchać, no może to jest związane ze wzrokiem, aniżeli czytać w oryginale, bo mnie to spowolniał. A mój tatulek poradził. I u nas była taka wielka biblioteka książek angielskich. To było te pierwsze hobby mojego taty. Kupował angielskie książki za komuny. Drugie hobby to on dostał ode mnie, bo ja się zapisała na gitarę, ja jest z pokolenia hipisów. No i wiecie, w moich czasach to każdy musiał poradzić, grać na gitarze. Ja też poradza i no, że wiecie, ja poradza porach chwytów, przy tych porach chwytów zagrał 100 piosenek na pewno, richtig. A mój tata, on taki był dokładny i on się zapisał do szkoły muzycznej. On miał wtedy 34 lata, sobie myślę, taki stary chłop chodzi do szkoły muzycznej, nie? Po co to mu jest potrzebne? I potem u nas zaczyna się pojawiać takie rozmaite synki, chłopcy, chłopy, co tam też w tej szkole się uczyli i grali na tych gitarach, takie jakieś, nie tak jak się myślicie, i no takie coś, co się nazywa tremolo. To jest tak i on to ćwiczył te tremolo tak parę godzin dziennie. My dostawały z mamą białej gorączki. Ja dopiero oceniła, bo on to tam nigdy nie szapnął tego tremolo, to taki najpiękniejszy koncert, to jest wspomnienie z Alhambry, jak kiedyś znajdziecie na necie, to posłuchajcie, tam w tle idzie całkiem często tremolo i to było jego marzenie, żeby się tego nauczyć grać. U nas w domu był taki okres, że w domu było pora gitar i jedna to ją zaprzepaściła. Do dziś se to jakoś wypominał, bo jest takie miasteczko w Niemczech, coś nazywa Mauerkirchen i tam mieszkają same lutniki, one robią gitary i to są takie specjalne gitary. I kiedyś przyszedł kuną taki hop, co wiedział, że ta gitara jest u mojego taty, a były dwie insze. No i on ta gitara chciał kupić. I słuchajcie, on tacie mojemu podnosił o 1000 zł, to tak jakby dzisiaj też o 1000 zł. Może nie tyle, może o 500. A my z mamą siedziały, dwie głupie baby, my widziały te szczawiki, co się kupimy, te kurtki, bo to już tak trochę było we sklepach i tata przy 11 000 wymienił. O, znowu porównanie. Zarobił 3700, czyli to były jakby jego
Czygel taki, on tam gitara przedał, ale on już potem stracił serce do gry, czyli angielski, gitara. I jak poszł na emeryturę, a mój tatulek był z pierwszego wykształcenia ślusarz narzędziowy, to jest taki człowiek, co robi formy odlewnicze i matryce kuzienne, czyli coś, co jest częścią auta, dowolną część, musi być albo odlone, albo sprasowane na takiej matrycy, czy w takiej formie odlewniczej i on to poradził robić. On poznał większego chłopa i do tego zmierzał, ale puenta będzie blank inkszo. On na tej emeryturze to swojej, na tej pensji zaczął robić taką broń. Nie żeby się zbroił, nie, no ja wam powiem, że to jego pierwszy pistolet, który on zrobił, on go robił 8 miesięcy, a miał do dyspozycji 4 takie maluśkie pilniki, iglaki, takie cienkie, one tak się nazywają, i takie maluśkie imadełko. I on to fajlował, robił cudowo, to wszystko funguje, to jest odlew. Mnie się pytał, jak się projektuje odlewy, bo ja akurat też mam taki fan, także jemu padała o odlewach woskowych, to on odlał, to całe jest drzewiane, wystrugał to i to był ten pierwsze jego dzieło, ale nie ostatnie. No i wiecie, fajnie, że hop nie, że się nie smykał, mój tatulek nie kurzył, wojna go nie znarowiła, ale miał brata, który przez wojna i bez wojna rozpił się. I on, jak się wojna skończyła, był totalnym alkoholikiem, totalnym. On poradził wszystko przepić, roboty za komuny każdy musiał mieć, to jak dostał ten fason, te szczewiki, ten Arbeitsanzug, on to wziął, przepił, przedał i już szukał nowej roboty, a w tych przerwach to był u nas na kuście i u mojej babci. No i to taką padałaby czarny i biały charakter. I kiedy się przyszła kuną na wyzuch jego baba, bo go szukała, a on to jest, nie? Aś był w cugu, zaś kaj się pił. I ona tak, by mieli takie dość wielkie mieszkanie, zawsze w Cygania, że jest familioka. I ona tak się dziwa na te książki, nie poradziła ich przeczytać, bo to jakie bo to jest? Po angielsku. A po co to macie? Bo to Czesiek czyta, mój tata. A do niego daj. A skąd te książki macie? No kupuję. Potem akurat były 3 gitary, stoły na statywach, nuty, aha, klawier mnie jeszcze mieli, bo usiłowali mnie na klawierze nauczyć bez skutku. I ona go, a te gitary to co? To też od Cześka. Ja, no jedna jest od Stefki, od Dymie. Nie go dej. I mama tak dumno, nie, ze swojego chłopa padł, no bo on się uczy grać na gitarze, chodzi tam na taki kurs i do szkoły muzycznej, jeszcze do Domu Kultury, kultywatory chodził. I ona tak zaś się dziwo i uwidziała te ostatnie, nie, ten cały warsztat rozłożony, te małe imadełko, te iglaczki i taką część, a to co on sam fajluje, a mama go to, że on robi taką broń zabytkową. A ona tak się zadumała, no to patrz, ty to masz krzyż pański z tym twoim chłopem, mój to aby przepije i coś ich z tego mo, a twój to wszystko na supasta.